no peb tuaj sau taws na hnub no na. Peb tuaj sau taws, tus me ab me quav no tuaj sau taws na. Kam kam ib hnub mas sab tshaj plaws, ceb muag tag li. Nej sim saib nej ntxim hlub tshaj plaws na. Nquag kawg nkaus na. Ua ib hnub ceb muag tag, nws txaj txaj muag nws tsis tshua ntsia koob li. Ob tug hluas nkauj no los kuj ceb muag kawg li thiab na. Saum no ces peb cov no ces zoo ib yam nkaus li xwb ne. Ab khiav na thiaj tsis pom qhov muag na. Khiav los tom no, los tom no. Ua zoo tsoob nws lawm thiab ne. Koj mas tsis maj mam tsoo tus me me quav no lawm. No ne, nej sim saib seb ne, ceb muag npaum no ne. Ceb muag tshaj plaws li, saib nws qhov muag ne. Muab rau iab saib sab paug ntawd sub. Ceb muag tshaj plaws li. Nej sim saib seb, khwv tshaj plaws tsis ua los tsis tau noj, ua los tsis muaj zog li. Tej me nyuam me quav no mas ua ua paug tag, paug qhov muag lawm no na. Paug qhov muag lawm nws quaj quaj nws tias khwv kawg tseem paug qhov muag thiab xyov ua puas tau thiab na. No ne yom, nws ua ib hnub no no ua thaum peb tuaj yog 7 moos na, ua ua tsam no twb 11 moos na. Peb cov loj ua txog twg los nws ua txog ntawd li na. Tus me no nquag kawg nkaus, loj mas kawg tau noj tau haus xwb lawm. Peb sau puag pem na los, ntxhab thiab muaj pob ntoo kawg los yuav tau mus ua na. Tus me me no kuj yuav tau mus raws li cov loj loj no mus qhov no lawm puag pem thiab na. Me koj puas mus os? Koj puas mus os? Koj puas mus os? Tsis mus los? Tig no ntsiag no ib tib hos. Sab sab tsis mus los? Ces koj los ntsuag peb noj xwb na, koj nrhiav zov peb noj na. Nws tias nws ua ib tag kis no sab sab no xyov nws puas mus lawm thiab no nws tseem yuav so ib teg tso no. Sim saib na, ceb muag tas li. Me me los niam khwv khwv cuag dab tsi li os. Peb tuaj sau taws no na, peb tuaj puag tom no tuaj na, tom lub tsheb txoj kev liab liab tom no tuaj na. Peb tuaj sau taws phab no puag pem no na. Daim teb no ces luaj lig lig thiab ntxib lawm ces hlawv tsis tshua kub zoo lawm. Peb thiaj li tuaj sau taws tseem muaj taws ntau li na. No ne, peb sau tau cov no ne, ob pawg peb pawg plaub pawg. Puag tom qhov nraim tom no los kuj tseem muaj ob pawg thiab na. Tus me ab me no nws tias nws so txaus lawm nws rov qab mus kwv no ne. Nws pais lawm lauj, kuv caum nws mus saib nws mus kwv yav luaj li cas lawm. Nws nce qhov no pem na. Nquag kawg, me quav kawg los yuav tau mus ua li thiab na. Khwv khwv cuag dab tsi li os. Nej pom ces pab hlub thiab na. Nce toj no tuaj txog no twb so ib teg lawm na. Nej sim saib ne. Ntsia koob mas, ntsia koob lawm thiaj muaj khob noom rau koj. Pais pem nws me na, nws me pem no. Nws me los lawm nws mus pem nws me no. Nws los lawm thiab nws nqa tau ntau kawg los. Nws nqa tsawg zog na, ntxhab ntxhab li maj mam me ntsis na, tsav ntsis ntawm pau ntoo lawm. Nqa qhov no los tso rau puag nram cov ntav tsheb tuaj thauj mus rauv na. Nqa pem no los na, puag pem no los, los ntawm no, los qhov no, mus qhov no mus ces coj mus tso rau nrad na. Rau qhov nej pom ntawm no cov pawg ntawm no ne yom, peb nyuam qhuav sau tag kis no xwb. Sab kawg nkaus na, tus ntxhais no los khwv kawg thiab. Nqa yam cav loj kawg nkaus li, muaj zog kawg nkaus thiab na. Coj npab loj kawg na, nej saib no tab sis le tsho mas ntug kawg na. Nim no tsis muaj ntxhw lawm ces neeg ua ntxhw luag ntoo xwb. Kwv qhov no puag nrad na yom. Coj mus tso ua ib pawg nram tsev thauj na. Ntawm no yog tus txiv laus daim teb na yom, peb tuaj them thiab peb tuaj khaws taws na. Zoo li nej pom no xwb na, kub yam li nej pom no xwb na. Txiv laus tseem zaum puag pem na yom. Khwv kawg na, kev ua kev so, tsis so los ua tsis tau thiab na. Qhov no puag tod ces rov qab nqes rau puag nram no na. Kuj ntau kawg thiab, teb luaj li lig thiab ces kub li no los kuj yog kub kawg lawm thiab na. Rov qab tuaj kwv taws lawm na. Nws ntsia tam no nws. Koj niam neb ntsia tam no thiaj pom neb ntsej muag. Pom kawg. Tus ntxhais thiab tus niam tais no rov qab tuaj mus kwv taws na yom. Tuaj kwv lawm puag pem no na. Kwv deb kawg thiab na, tab sis nqes hav xwb thiaj li ua tau, yog nce toj ces tej zaum ua tsis laib thiab na. Peb los saib me aib no xwb na yom. Ib ntsis mam li rov qab thaij rau peb saib txuas ntxiv mus na yom. Sawv daws nyob zoo os.